Mr. and Mrs. Efren Capalia and family, Claire Fernandez and family, Josefina Valdez, Jerome Banaw, Mr. and Mrs. Ricardo Molina and family, Morales Valdez and family, Mark Chester Quesada and family, Pagyaman ni Maricel Banaw and family, Florentino Piso Sr. and family, Lita and Lourdes family, Carmelita Valdez and family, Marina Marquez and family, Jeffrey Banaw and family. Pagyaman ni Rosalie Habon Garapides. Intay pa iramang nga ikararagan, dagiti pinatay maikararagan, isuti karawada Alvin Lanuza, Ricardo Marquez, Posto Francisca, Mariano Valdez, Anastasia Valdez, Esperanza Valdez, Macario Valdez, Emilio Festejo, Maria Festejo, Francisco Habon, Pacifica Habon, Antonio Festejo, Connie Flor Piso, Florentino Piso Jr., Consolacion Piso, Damian Falpulan, Romulo Dagdag, Ken Imelda Dagdag. Kumakyat kayo. Ipuno kentiya awali ikinamang uri ang nakanya tangi amin nagyaman ket ni Jesus sanduan Ubi pagtutubo na tayo at may sa tayo agyaman. At may sa tayo agyaman. Itinaganti ang mga kintiyanak, kinti Espiritu Santo. Amen. Iyapo at kumangka na kayo. Sa kabanat yan. Sa itangalda orang bakan tayo ti Corpus Christi solemnidad ti nasantuan na bagi kendaran ni Apo tayo nga Hesus Kristo isu daytoy nasantuan a misa gapuken ba na mapaspasan to ti lubong na nairaman tayo ti kinadiyos na rimaman ti kinatao tayo abdaydayaw tayo karot anak ng puso tatlong marag maikarita tayo makirano ti daytoy nasantuan na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo at pagbabawyan tayo ida. Sika na ibaon dak no pa imbagam dagiti pus bawi apo kasyan na kami. Apo kasyan na. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kasyan na kami. Kristo kasyan na. Sika asito tugaw iti makannawan ti ama tapno ibabait na kami apo kasyan na kami. Apo kasyan na tayo kuman ti man nakabalin na Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Gloria iti Diyos, iti ang atwa, ito'y katapakyan, kadang iti tatao na impag ipanagdagagenda, ibutan na Itagpo, pagpagbabanda ka, ay dayawin data. Agyaman ng genda, kapuiti, ay daklan, adayang. Gloria iti Diyos, iti tamatwa. Ako Diyos na inawin at kari. Diyos Ama, ang nagpapabali namin.
Purihan Jesu Kristo. Bukod kada igas na hapon, porque Dios en la Diana. Gloria a ti, Dios, iti kanawag. Ikaw, kadaging ibas-basong tinubos. Kasya na kami sa habang ikaw kadaging ibas-basong tinubos. Awaken bagay ko'y ay namin. Sito itinatanawan iyaman. Kahit yan na kami, Gloria in Diyos, ititangan tangay sisigaw ako, Jesu Cristo, pinasantuan. Siksikati ako, siksikati ka matwa, ititimpo yung Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos sa amin. Kung mararag tayo, O Diyos, babaan tayo pinakakaskas na awa sakramento, imbatin ka na kam di pa kalaglagipan mi iti panagtutuok mo. Dawatin mi kan, tamapot nun mi kuma aday dayawen, dagiti na santo na misteryo, ti bagikan darang, tapno malakam mi. Adi agresa ti bunga ti panangisalakan mo. Sika Diyos sa magipagbiag ken magipagari ti Ama, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga nanayon nga wantin ka na. Ti maibasa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Lagi penyo ti panangidalan ti Apo a Diyos yo, kada kayo itinabayag a panagdalyasat yo itiletang itinapalabas nga 40 at awen. Pinagsagsagaban na kayo, tapno suotan na kayo, ket mangwan na no anya ti anda iti puso yo, ket kitain na no tungpalay nyo dagiti bilin na. Pinagbisin na kayo, kalpasan na, inikan na kayo iti mana akanen nyo. Taroon, adiyo pa'y naramramanan, uray dagidi kapunan nyo. Inaramid na daytoy, tapno isuro na kayo, asaan lang at tinapay ti pagbiag ti tao, no di pa'y ket iti aming asao ti Diyos. Alwadan nyo tadi kay agpalangguad, ket malipatan nyo ti Apo a Diyos yo, anang ispal kada kayo ija Ehipto, anakatagawan nyo. Indalan na kayo iti dayta na lawa, ken nakabutbuteng alatang, nga daan kadagiti nagita nga ulek ken manggagama. Iti dayta na tikag ken awan danong naadagang, pinagpuswak na tinatangken a bato iti danong nga inumenyo. Iti ang tinanaunan na kayo iti mana, may sa akita ti taraon, adiyo pa'y naramramanan, uray dagidi kapunan nyo.
Pinagsagsagaba na kayo, tapno suoten na kayo. Ket iti kasta, iti kamaudyanan na, paraburan na kayo kadag iti agkakaimbag abana. Ti sao ti Apo. Agdaydayaw ka iti Apo o Jerusalem. Agdaydayaw ka iti Apo o Jerusalem. Agdaydayaw ka iti Diyos mo o Sion. Tadag iti ruangan ti balay mo, palagdaen na. Ket dagiti anak mo, bendisyonan na. Pagtali na eden na ti kapya kadag iti beddeng mo. Ket punwen na iti kasayaatan at trigo. Agbilin ket si papardas ti sauna. Adumanon iti amin na suli ti daga. Ipakaamuna ken Jacob ti sauna. Dagiti alagaden ken paglantegan na iti Israel. Sana nga inaramid daytoy kadag iti sabali a daga. Sana nga ipakaamu kadakwada dagiti lenteg na. Madaydayaw ti Apo. Di may basa nga daw iti surat ni San Pablo kadag iti taga-Corinto. Nung inumang tayo iti kopa iti bendisyon na puon ti panagyamang tayo iti Diyos. Di kay kadi mairaman iti dara ni Kristo. Ket ti tinapay nga pisyan tayo. Di kay kadi mairaman met iti bagi ni Kristo. Gapo iti maysa at tinapay ti pagbibingayang tayo, maysa tayo, uray mo ado tayo. Tisaw ti Apo. Sinadan ka ako, akong pag-ibig mo. Madaydayaw ti balikas mo, aiban paano pinagad mo. Maitan mo pinagad mo. Ti Apo adda kumata na kayo. Iba't na kayo nagawag tinasantuan nga ebanghelyo kasing surat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti Hudyo, siya ti si bibiyag at tinapay ang naggapo sa dilangit. No kanan ti si asino man day ti atinapay agbyag to nga agnanayon. Ket ti tinapay nga ited konto iso ti lasag ko. When ited ko tapno agbyag ti lubong. Gapo iti daytoy ren so ti panagsisinot piat dagiti Hudyo kinunada. Kasano ti panangted dayti atao ti lasag na akanin tayo. Kinuna ni Jesus kadakwada. Ibagak ti pudno kada tayo. No saan nyo akanin ti lasag kin inumen ti dara ti anak ti tao. Awan ti biyag kada kayo. Ti mangan ti lasag ko kin uminom iti dara at biyag na nga agnanayon. Kat pagungalit to inton mauli nga aldaw. Tatilasag ko tinapaypayso at araon, ket tidarak tinapaypayso nga inumen. Timangan tilasag ko ken uminom iti darak, agtaeng kanyak, ket agtaeng akmet ken kuana. Imbaon na ti si bibiyag nga ama, ket agbyagak gapu ken kuana. Kastamat at timangan kanyak, agbyag to gapu kanyak. Daytoy ti tinapay ang naggapo sa dilangit. Saan akas ti tinapay akinlan dagiti ama. No pay kasta natay dawet laen. Ngem ti mangan iti daytoy a tinapay agbyag to nga agnanayon. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Yung mo nga maibasa iso daytoy. Naan tayo nga agpong-complain. Awan ti agreklamo. Anya ti kunana ni Moises kadagiti tattao lagipet nyo at ipanangidalan ti Apo ti Diyos yo kada kayo itinabayag a panagdalya sa tiyutilit ang
itinapalabas nga upat Apollo nga aldaw ay tawag 40 years. Pinagsagaban na kayo tapno suoten na kayo ket maamuan nyo no anya maamuan na no anya ti adda ti puso yo. Kitaan na tong panen nyo dagiti bilin na pinagbisin na kayo kalpasan na inikkan na kayo timan na akan ninyo taraon adi yun naramramanan. Dahil gayang pangakaparparitat ng iti Israelita, tinisting ti Diyos, sinubok na, no anya dati puso na, linukatan na yun dati puso na, hindi marigatan na niya, inaramid na, nagala dati nagsinan baka nga balitukan, isang tinagdaydayawan da, nabaliwan, di niya pamati da. Kano kasto iti panlirigan tayo, kas laki ni Moses, awang kumabot ti kampo na tayo, agreklamo, tada tayo, nareklamo tayo namin na agidagitay kaya tayo itibiyag nga na at nalabasin, agreklamo tayo, apay nga dus-dusaan na niya o Diyos. Apay nga dagitay kung makaaruba ka nga makinismis at madusa, apay nga siya. Nung nagsakit ka, imbes nga sayaan te magpanuktor ka, agtulnog ka na niya ti kaya na, sa baling mo na taga kabaruanan, ang nagsakitan, hanga maagasan, apan nyo may impanayay, ayan natin mga gastis ang talusyan. Kapag may ipaaya ka, barbarin kunayaw. Amoy ti biyag tayo, uri kanya mi mat. Full of complaints, oray siya, di ubingak, di makilak, nagreklamo. Tati niya ti masapol tayo, umunang. No ti kurang kanya tayo bado, okay lang, kaya tayo. Uray rutrot, mabalin. No ti balay, okay lang. Uray simple niya pagtaingan tayo, di makil tayo karong tirikat. Uray ang basa, okay lang. Ngam no kaan ti awan, ay data apan. Uray no sino akin laplapak intan, ay screen na mo. Uray sino akin rab-rabungan, basta no, agbisin ti tao sa balin, ti complete lang. Sa balin no kaan ti pagsasaritaan. Isa ka na, dani ay, anda ayudan na ka. Awan data, kapitana, ata kamagyan lang. Pagkita pa mo nagpipintas ti cellphone natin na reklamo. Orita kami mo, tidubig kami, apo, dimakal kami nga complain, rigat, amin-amin, kada siya ka, dimakal, apay gamin, ayan na iyan nakap, ti ubog no na iyan nakap, kung ang ijay ili. Awang kaming kalsada nga na sumrat, di ayan may pasagat la sumrat, lutak, pang kamagbasa, bigbi mo ta chinilas, nang no, nakasabag ka mo ti sulpon nga, nuang mga kaya agab pa po dinugnak, no nagwas ti ipos na so, kasano pa, maitira pa ilang tayo, yung mo, di para siya tipita. Reklamo, amin, agraman makan. Bado, okay lang mo tanga, doon mo tayo, dinawat nga bado. Ganda rin niya, ura di, makan kang yami, po, niya po, nagkukutungag, hindi nga sulagat, sukargar, tibo, awang garot makan. No, apay mo, nag-grigat ti makan, hindi. Na-imagine nyo na tay, kanyami, hindi ko kwa, ikarkararan bino, ang bagyo kung mga nang dumakil ti dano, apaya, adugarot na kitay, malmus na nuang, ijay, naganan, ijay ni pantar. Kapan ko ragaon tilalakay, asiwat na di karni, ampo ti ragsak di man. Taga kapanuan datan na may kayaw ko na sakang na makaraman mo kas jay. Kasi aat no may gangot din wang at least ako ko pa na jay. No lang mo laan ngam na nakatarayan ako de jay pilar pinipin quits ko na anday sublime. Kasi kanya may isang ano dito ang dok okasyon kuwanda kay inya na ganan isa ka papadatay mo laang. Sipsiputan mi no ayan nga ti agasok kanya mi dubing kamay. At pwede ko namin nga line morning, at line morning intoy. Kanuwa, hindi ka ti paborito mi nga babarito ide no dahil tayo nakaluto tanang kamo tumultulong, nalubo kami mo ide, at sipot-sipot kami. Kung naluto tayo dinakdakan ng linya. So nga di inang ko piman, ang anusan natin makiin na, nagdakas kasaran at paya, dayjay no, nalpas da nga naginawan, dayjay mantika, dayjay kabil na tirampos, dayjay adda, nagyan na basit, apoy so iyamin na, nagragsak kami taon, ilabay mo kilakban dayjay sa kaasinan, apo so tabiyak mo. Kasi mo laong, ay so nga, apo niya kat na nakarkarnin itin ayang, kas lang mo lang to, papada tayo. Mga ting taga-amyanan, okay lang, taga-bagatan, uwan. Mga ting taga-kabaruan, na baliktad taan na din.
Kasi ang kaya po, no anya na unay, nagrigat, numakan, hamo mapuntes. Hindi kwan ko na, nag-business ni ading Boticar ni Tibapoy. Ah, kaya na taga baboy yun, di mo pa kahit nga sa gidin, agramang dornap, kada ko agad baboy, kada tricycle, kumput ka agad baboy. Tata, na ASF, nag-business ni manok, itlog. Halika, ante itlog, tata, gagatila ko, naging katata, ulawak ta, nagtumarak ti si Teresin ta. Nya, bagay niya na naggagatila. Numakan nga hantay na kwestiyonan. Sa bali gamin ti apil na numakan. Magbisin ti tao, yung kinauray ka no, kanya kung ko ng mga padid ta, kung natin magbisin na awan an. Lapan mangrabong lataan, uran na kukuha. Kasi wag kanya mi tubig kami. At ganitay may mangga na dakkel na nagburasan na tanda mo sigbol amin. Apang mi palpalsiit ang pamibig pinutun, oray na buting di ubot nan, kung payo nga ikatang nga kasjay ka ng tibukal na, isosolve ti biyak men. Kasi wala kanya, dahla, no, makan sa bali. Na-imagine nyo ti bisin na, nabagay ka na, anyo na padasan, ana kami, from tatamit na nagnampay, nagiti ubing. Sumangkot na ka, andan to durong sa paspasya, andan ang merit dada, di kumbento, andan to, anya na ganan, peanut butter ka na dinamot kang kanan. Apo na kami tinagapukan na pan nagbasa. Sumangkot ka, kaupat kami basbasang agkakabsat, no mo na dagyan doang ating bukit manang mo, sumangkot ka, awang mo tinapay. Anya ti addapi man di jadi yang Arab ti kardero nga inapoy uray nga yasin mo baking kapay lamang ruot grabe yan di nga bisin narigat. Apa yang ada itu ti iba't tayo. Tatamod inyasyor ni Apo Jesus. Anya ti piyesta tayo Corpus Christi. Anya datoy solemnidad ti bagi kandara ni Apo Jesus. Kas ano man yung datoy? Imbaga na, ti saan nga mangan itilasang ko ti bagik, awan biyag na. Itad ko to ti bagik ta kaninyo. Haanda ma-imagine, uray no datayo mo ti katutungtong ni Apo Jesus tatang agundaway, ibaga na day jay. Kung ako man ni Mr. Robert, ti hanga mangan kanya, awan biyag na, apek sa ano ko mga lamutin da ka. Handa ma-imagine handa mapanunot. Kas di gayong tinaramid na, kas di gayong tinakapasamakan na, anya daytoy, idi muling, idi maudi ng pangarabiin, inya sure na, anya ti kunana, daytoy ti bagit, daya tinapay, unleavened bread, daytoy ti darat, ti mangan datoy matapnon, aramidan nyo daytoy tapnon, mapakawan ti basol. Kinaaramid dayta, idi nabunga rin, iso daytoy rambakan tayo, ti piyesta na, nairaman tayo iti dayta abagi, at ang first communion na kita'y anak tayo. Awatin dati umuna aga gondaway ti bagi kandara ni Kristo. Anya ti grasya nga naawat na. E dinabunyagan tayo na iraman tayo di kina Diyos na. Ngam dagiti ubing haan da pay laeng no makinisa da haan pay nga in full participation kuna na apaya umay dala ang dungag no hampay ang komunyon umay dala ang dungag ti balikas sa uti Diyos. Kas jay mo lang data kaan ko bayaw. Handang agkomunyon, ayan eramidon da, liturgy of the world. Balikas sa uti Diyos. Ngam in full communion kunanan, makikomunyon dan, liturgy of the world, liturgy of the Eucharist, makikomunyon dan, awatin dan. Kaanya da ito'y, siguro nga ibang paret ko kada kayo, di mayak dito sa Salcedo ko, saan ka ibagak kada kayo. Haan kayo nga, kung komunyon, namapang kayo, may makiminatay, makikasal, iti sa bali, apang mati. Isuda mga haanda nga mabalin nga ang komunyon kanya tayo. Taapaya sa bali ti panagawat da, sa bali ti selebrasyon da, sa bali kanya tayo. Kada tayo akin na konsagraran, mamati tayo, dahito yung dadasobra tayo ni. Bagi kandara ni Kristo isogorod nga nakasilaw lang ta. Babaan ti pan nakakonsagram na, babaan ti pan naka-order ni Apo Pati na konsagraran daytoy nagbalin bagi kandara ni Kristo isogorod ti awaten tayo. Iso nga dagiti ubingan kag komunyon da madamdama, awaten dan ti bagi ni Kristo. Kada tayo nga nataanganin nga umuawatan, naggasap tayo. Kaapay
Maadaan tayo, nairaman tayo, ti Diyos, imay, inraman na tayo, dinanon na ti kinatao tayo, inraman na tayo, iti na Diyos na. Iso nga rod nga, ita, kunaan na, templo ti Espiritu Santo, day tapusong, sikan, templo na ka, bagi na ka ni Kristo, agraraira da ito'y bagi ni Kristo. Datayo ken siya, nakaraman tayo iti bagi ni Kristo. At kanyam, nakaraman kanyam, bagi na ka. Isugarod nga, sika, kunana, naparswa ka, at sigun ti pagayatan natin, kalangangana. Plus, napasanto ka, nabunyagan ka, tatang, awatong ti bagina, at dahil napasanto ka. Kahapang mga ano ka, the more you eat, the more you become kunana. So ano, kanayo ka nga makipunsyon. Ay, kanya agdak ka ping mo ka na subsub ti baboy taon. Ag-high blood ka. No kanayo ka mga dinasamit, ay ka diabetic ka. Diyan mo ano kanayo ka nga mga titilapia, agsiksik ka, nangurunan no tinakawan. Hanggang tumakaulbutan. Kanya ti bagan ano, the more mga alaang ni Apo Jesus, isumot at ibang paspasan to kanya, anya ti alaan na, anya rita, ari ti ayat, no agar-arana, pala ti ayat ti puso, no ang awatin ni Apo Jesus, ka ayat ti itid na kanya, agar-arana kanya, ari ti kinapakumbaba, no awatin ni Apo Jesus, ka kaamun pala ti agpakumbaba, agar-ari kanya. So, the more nga awatan, the more mga baliwan na, anya ti kunana, daytoy, ti kordero ti Diyos, ang mangikat ti basbasol ti, no, addaan pamati, addaan panagbabawi, dangdalusan nakatiyo karistya. Ang gatas, ang kakuna karo, dahil titiway sa nga, example ko nagmayat. Lakaw man tatang, first communion dagiti ubing. Ni nanang, nagkonpisar, ni tatang, nagkonpisar, ni ubing, nagkonpisar, nakilisa da nga sa nga pamilya, nagkomunyon da amin, anya ka tang nagmayat nga kikitaan ti anghel dahil nga pamilya nga nagkomunyon ni nanang, nagkomunyon ni tatang, ni Apo Jesus ti agar-ara na kadakwatan, ni Apo Jesus ti mariirik na nga adda kadakwatan. Nagmayat nga pamilya nga kitaan nga inton maturog dano rabi ka aga-abay dayta nga pamilya nga ni nanang nangantibagi ni Kristo agar-ara na ni Kristo kanya ni tatang agar-ara na antibagi ni Kristo ya anak agar-ara na antibagi ni Kristo maririt na nya nga tanga kitaon ti angheles nga nagsanto dayta a pamilya sa bali mo dagiti barkada kami dita tanong maturog daga agar-ara na ang mga bagi ni Kristo 2 by 2 di pa kahit nga kaingtan pa na malaksid mo iti insyat nga duwa. Hindi makita tayo di dyan, iso ti mang balbal-baliw pa na tayo. The more nga uwatan niya po Jesus, malaksid, domestic, yung motivation mga awat kin Kristo ay ang baahan nga awan pa nagbalbaliw. Nung awatan isuna, iso na tirambakan tayo, babaan ti pang nakakonsagrar na at balin abagi na, iso ti imbaga na dahito iti bagit, dahito iti darang. Ti saan nga uminom kanyak awan ti biyag na nga agnanayon, ti mangan kanyak adda biyag na nga agnanayon. Kasano nga agbiyag? Iti pamilya. Ado ti na tayo pamilya. Anya di dyan, no saan nga makastrict ti ayat panagkikinnaawatan iti dayta pamilya, awan ni Apo Jesus, awan biyag na. Ngam no, umay ni Apo Jesus, kadang to pala panagkikinnaawatan, at danto pala ragsa, at danto pala panagkaykaysa, dayta ti mangted mang bibiyag, dayta nga pamilya. Katataawatin tayo, tatatapiesta na, rumbaglaan nga niya, tiaramidan tayo, agrag-ragsak tayo. Wen, kuna tayo. Kas ano nga rod Apo, at pisin kami, mat amuyo, dagiti sa santo nga, nag-bedridden dan, Marty Rubin, Medjugorje, anya din aramid, 50 years, nga haan nga nang nanganti, anyaman nga taraon, anya tiigin na inaldaw nga agkomunyon. Nagbiag ti 50 years. Danong ken na santuan ako munyon, kinaya na nga biyag. Nagitaan nyo. Uri ni Santa Rita de Avila.
Itinatayan, kaputi pa nagpumpumunyon na, asidag tiri na nakin Kristo, uray na tayo, haan nga nagkurap, haan nga nag-group sa gibagina. Piminpintas. Aging ka natatanga, ibis nga makita ko mamay. Puminpintas ko na. Isa mo na ni Apo Jesus, tiyaw awatem, agranran niya. Pumintas, gumapo ka. Ngam na baboy la, berbero ka, maikag misok-sok ka, yo, ibagong nakalaoy. Sila masilwan na baboy ta sub mo ay sugarot kay pampang ngam na ni Apo Jesus ka pakumbaba ayat nasayaat nalag-an nga panagbiag anya ti aramiden na nawaya a panagbiag isuday ka isu nga uri dagiti sa santo nga nangaw-awat kini Apo Jesus na inlove ta na unay kini Apo Jesus de jerupa da na dalus jebagida na dalusan isu nga ti karit na kanya tayo unta ta komunyon tay panen at nakalikudpod no nga pamati nga iyawid mo ni Apo Jesus nagar-ara na arkan niya nagmayat ko mga runo ko na dapat bagi ni Kristo kung naagawid ka kalpasan tinasantuan ako mo ninyo nakalpasan nga nakibisa ka mariri na ata nga wow adda ni Apo Jesus ken kuana mariri na ata nga di kababalin mo ka kasla maka Diyos baliktad mo ten aja kamumot ten ano may kanakimisa agawid ka ka madagas mo amin nga balay mamarites mo amin nga di nga mangan ano nga kaanro ay kanya kamo dayjay agap sa tatatapyas na imagine nyo di baga ni Apo Jesus ti mangan tila sabko ti uminom ti darang adda biag na adalay kas ano nga nagbiag ti intero asa nga lubungan nga addaan Eucharistia ti entero asa nga lubungan nga umawat ti bagini Kristo. Mano ti mapasanto tatagong daway nga dumaduma nga oras laan. Mano ti mapasaya at tiri na natatagong daway nga mangawat ti bagini Kristo. No, adaan tayo ti pudpud ng pamatikin ko na kaya na tayo abal-baliwan. Kaya na nga simpaan. Uri dagiti pakaupayan ka kabailan na nga abaken. Kadagiti saksakit kabailan na nga agasan the best medicine garo. Isu matata tapyas na napintas la una iti kararag tayo. Agtaan ko maisuna iti puso tayo. Isu ko matimang paspasan to ng pabilad ka na tayo. Isu ko matimang tinamnama. Ragsak ti inal daw. Dati nga Eucharistia. Gagawin tayo ti mamati mamati iti Diyos ang mamag na kabalin amin. Ano ba? Inianak ni Santa Maria Gabriel. Nagtutulog ti panagturay ni Grosio Pilato. Nailang sa iti krus na tayo ket na itanem. Imulog iti ayat dagiti natay. Nagungar ti may tatlong altaw. Imulit sa bilangit ket sa tutugaw ti makannawan ti Diyos sa ama at makabalay namin. Aga puntos sa diyan ay mong kadagiti sinibiyag Ken kadagiti natay. mamate ket Espiritu Santo. Pacheck mo iti Santa Iglesia Catholica. Di pa nagrinamon dagiti sa Santos. Di pa nakapakawan dagiti basbaso. At ang tumat ka ang ati pari. Ken real. Kakapsat in kayo ita idatag ti ama tayo na ilangitan dagiti kararag tayo. Itden na ti anak na kas tinapay. Inted na ti anak na kas tinapay ti biyag tapno babaen ken kuana maadan tayo ti biyag nga agnanayon. Iti tunggal panggep ko na tayo. Apo ipaay mo kada kami iti tinapay ti biyag. Ako bay ko kada kami tinapay ti biyag. Idawdawatan tayo ti sibubukel agingong dagiti addaan pamati amang bigbig ti sagrada abagi ken dara ni Kristo iti nakonsagraran at tinapay ken arap. Kumararag tayo iti Apo. Ako ipahin mo sa kami tinapay tibiyag. Idawdawatan tayo dagiti amin ano ordenan a papadi nga agpaay iti iglesia ti Dios. Tapno si tebker da kuma a makikadua ken Kristo ket itulongda dagiti tattao ti Dios nga agdaydayaw iti Apo iti nasantuan a Eucharistia. Kumararag tayo iti Apo. Ako ipahin mo sa kami tinapay tibiyag. Idawdawatan tayo dagiti maitugtugot ken dagiti marigrigat tapno sererektada kuma a makitinulong dagiti amin a Kristiyanos ken amin a tattao a mangipaay kadakwada kadagiti rebbeng a maipaay kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Ako ipahin mo sa kami tinapay tibiyag.
Idawdawatan tayo daytoy agimo tapno kadagiti amin agong daway. Masansan ko nga ama kita buno tayo iti misa, ken umawat iti nasantuan a komunyon nga agpaay a pakaisalakanan tayo. Kumararag tayo iti Apo. Ako ay kain mo kada kami kinapay tibiyag. Agulimad tayo tayo matdawatan dagiti bantog tayo. Okay? Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mati karakaragan dagiti kakabsat tayo di mawat itulong tayo ang may karakaragan kadakwada. O Diyos nga amami, tulungan na kam kadi amang tuntun, kadagiti banbanag, amang iturong kada kami itipan na kaisalakan. Ipaay mo kada kami, dagiti income daw dawaten, babaen tinareggat, at panangibabait ni So Kristo nga anak mo, ana Diyosan, ken nangato apadi, ken apo mi. Amen. Dayan iket Diyos sa isang tangisa. Mararag tayo kakabsat at na tayo kendagiti adatun tayo. Makaiayo ko man iti Diyos Ama aman na kabalin amin. Ken nepay, tukaday gayawan, ken pakay gloryaan, dinagan na. Ken kastamit, apagimbagan tayo, ken di kadagupan, ken sa tanbuhan, ken iglesia na. Apo item kad iti iglesia dagiti parabor ti kapia ken panagkaykaysa. Isuda nga ipatuldo daytoy tinapay ken arak nga idaton mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti apo a Dios tayo. Noon ay may karigat rumben anong migat pakay sa lakanan mi ada kami iti amin at tiyempo gendiso. Agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Dios nga po ken Kristo nga apo mi. Taiso kaspadi nga agnanayon ken napaypayso inisungsong na daytoy dinto agresat a sakripisyo. Imo na nga indaton na tibagina ken ka tapno maisalatan kami aparswa. Sana imbilin nga aramiden memet tinaramid na apangilaglagip ken kuana. Iti kasta tunggal awatin mi daytoy makabiyag ana atinapay ti padayaan na santuan. Iwaragawag mi dagiti panagtutuok na ken ipapatay aging gat din to umay. Anang sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangeles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit
ket ikantami ti himno ti panakaidaydayom mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Iyaku Diyos, lagi di Ilangit Alam mo dahil di patay dayaman. Sana'y ligaw at dayan. Iyong may tinagan, kaya ako sana'y ligaw. Pudno unay apo abiid ka kinasanto ket sikati buhayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod ti paayo mo ta espiritu mamang kasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket ti paayo mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kada iti bagi isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket tuminong kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at ulan isu ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramitan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babae, take cross mo, take it out. Iti ngarod pa na ilagit mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirango iti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysan na kam pumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan kat parairayon tayak na anadyusan. Laglagi pamat ni Leo a Santo Papa ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat nga pimusayan asi inanama ti panagungar tanto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taraniag mapakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidang kumaamay karikam amin iti agnanayon na biyag. Kat magirangod kam to, kenenggasata na Berhen Maria nga inati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isula nakaputno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadua kam to kadmet kadakwada, ang magitantanok ken magidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sila kaisa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo erok ngay mi ken kami nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan tinggana. Amen. Intay mararaw iti ama ket dolgon tayo iti kararan nga insungo ni Apo Jesus kada tayo. Ama, Bigat at sa tilangit mananangin kumailagan. Tempo pati pagaian. Atong pagpumati lang kay mo di atas sa kinatuloy. Hindi dayak pa na ito. Ikaw nang ipatinaw daw.
Account na din dagiti as kasmet pang makawan. Dagiti na papas pada kami. Gawaten mi kan kahapon salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Kan iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo mi a Jesu Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas may anurot iti pagayatami, paay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbyag ken nagari, iti agnanayon nga awan ti gana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad, dahil na kayo. Kasta Ay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada tayo aming kapya. Cordero ti Diyos sa may iti basbasol ti lubok. Kadyan. Cordero ti Diyos may iti basbasol ti lubok. Kadyan na. Cordero ti Diyos may iti basbasol ti lubok. Item na. At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, kapay kami sa lagas sa maganda.
Kita lang ba? Kung mararag kayo. Apo itat mo kada kami tibagi kandarang kas pagilasinan nga uray pay ditoy daga may rangod kami iti biag mo na Diyosan. Ipaay mo kadi ta kompleto nito ti panakapunno mi iti ragsak abya ken biag mo sa dilangit sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awanting gani. Kalpas ay ti may katlo nga misa apo ijay sentro iso ti first communion dagiti anak tayo. Ti apo at kumaka na kayo. Kastak bang. Bendisyonan na kayo nakabalin na Diyos. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Dalpasen din santo na misa intayo iti ayat ken kapya ti apo. Agyan.